lam sogo jotono no hingke phaji jeng tini mwnai sakolomni hamjakma kothoma no khwnai nalaino. Hinkai sakolomni para wngkha khuaio. Puila bini hamjakmani borok no bo 2018 o nugui puila khapurka. Afro bo college ni first semester o pori tongo hingke aboni 5 month pore bo bini bwrwi bai nogo joto saimani permanent wnglaikha. Hinkai o tongthok jathok tongmo jorao no bini bwrwi bahai no madhyamik exam rina hwnui coaching khlaina thangka. Hinkai a jorao no mwnai sakolomni bo college pornani rangni problem wngma bagui bo porimalia amtui hinui bo Tripura haste ni phataro kisa misa samung khlaiui income da khlaima no hinui bo Tripura ni phataro thangui paikha. Hinkai nogo tongui porinani sabuni muchungya tongba janjani state o tongui porinani jotoni bwkhao no muchungma tongo. Hingke nokni problem rangni problem amtui wngmani bagui mwnai sakolom phataro samung khainani ma thangka. Hingke a jorao no bini bwrwi bono kwrwi.bigra rang kwrwi amtui khlaiui kagui klangkha. Tei bo mwnai sakolom bini bwkhani kok last digi sana muchungjago bini hamjakma borok no nung jesa bai phano tongdi je jaga bono thangdi tebo nung kaham tongdi kolo. Hai phano ang nono belai ke hamjago ani kolo. Angle nono karui tabuk bo kebono phano bwkharwi hamjak yakhu tebo nung ano karui pogui tongmankhai kaham ke tongdi ani kolo. Bo abutui hinui bini hamjakma kolo no o kok kwcharkha nung je jaga phano tongdi kaham keno tongdi. Nung khushi o no angbo khushi amtui hinui bo o kok kwcharkha. Hingke tei ang last digi dol rok no sana muchungo live bo rang kwrwi himani kisani kokya. Jotoni no imang kotor nugjak tongo tei muchungmani bo tongo. Hai phano jeng yago rang kwrwini bagui mungsa khlaimaya amtui hinui chungno kwrwi.bigra sak.nangya khlaiui joto borok no thwng tokjago.